улуғларыбыста чоныбыстың чітпеен, пурунғыдаң парчатхан чозағын толдыразынаң кӧрерге чарир. Аннаңар частан парған кізілернең чоохтассаң, нинҷе тузалығ ниме піліп алчазың. Пурунғы тус кізее чағын, пілдістіг пол сыхча. Пӱӱнгі кӧзідібісті Асхыс аймағындағы Таштып пилтірі аалда тимнеебіс. Мына пу турада чуртапча Табурчиновтар сӧбірезі. Аграфена Григорьевна Табурчинова 1930 чылда тӧреен тіп пічікке кір парған. Сынында ол 1928 чылда тӧрептір. 90 часха чит париған ууҷа ам даа иб аразында хайын чӧрче. Чуртас тооза мал-хус тудып чуртаан кізі амды кічіг оолғынаң хада чуртапчатса даа, чииттерге чахсы хабасча. Пір чирде одыр полбинчатхан кізі позына итчең ниме таап ла алча. Хайын чӧрчезер амда? О, я, ол таңахтарға азырирға. Ол сосха палаларын кӧрзем, азырабаан ох. Кӧл пазында име хууна топ партыр. Идӧк ле ури пирдім анда. Теер чир олар. Паза ибде ноо ниме итчезер? Паза ниме итпинчем. Ағырыпчам зе. Табырах пас чӧрзем ох ағырыпчам. Чӱрегім ағырып, ағырыпчам. Пу хазаа нимелерді прай сірер пӱдіргезер, я? Піс пӱдіргебіс. 61 чылда пеер кӧскебіс, Игіркӧлде чуртаабыс. Колхозта піс парғаныбыс. А колхоз оның, аның алнында оның колхозтар полғаныбыс. Анаң пісті колхоз піріктір пеер, ханҷазы Усесте кӧскен, Первый Майза кӧскен, ханҷазы пеер кӧскен, Игіркӧлдегілерді. Анда пір колхоз кізізі полған. Тура ээзі Николай Павлович Табурчинов ағырча, пас полбинча. Ідӧк 30 чылдаң кір партыр, тӧреен сын чылы ідӧк 28 чыл. Тадар ады Очол. Позының Табурчиновтар роды хайдаң парчатханын улуғларынаң искен. Кӧрнешорияның ӱс харындас сыхтыр. Пір харындазы Соос пилтірінде халтыр. Ікізі даа мындар Тағ-Сазыға, анда чуртирға. Казактардаң хорых. Казактар. Пір харындазы Соос пилтірінде, ӱс харындас, ӱс ир кізі. Самай холбазында хырайыдып анда чуртап, анаң сығара Табурчиновтар миске кирек парғанда, иди кир салтырлар. Абам, абамның абазы чоон ара кізі полған. Олардаң тӧреен, ол ікі харындастаң. Анда холбазында ағас тӱзінде одаг идіп алғаннар. Анда чуртаптыр ол ікі харындас. Анаң анда ікі хол. Пірсі ӱстӱнде, пірсі алтында. Олар аны постарына Адантырлар 12 чӧрес. Анаң абымның абазы паза кізі тӱріп оолла. Поғда кізі полғанға, кӱстіг. Алып тоғыс кізі полған. Чоон. Аны ол абалары ӱреен соонда пӱктері, пӱктері киліп, пӱкті чуртидынтыр. Тура, тура иттір. А аның палалары Таборчиновтар полып, род тӱстептірлер. Пала кӧп полған. Ол апчахтаң хайди даа кӧмес хамнаҷаң ол. Хамнап, харахтарым сағыныстығ, тоңмамаң хада. Тас кизіре, суғ кизіре чуртаабыс. Харағым ағырза, анда ла парчабыс. Парзох, анаң тӱлкі салҷаң. Чаштап иди кіре сип алҷаң. Аны ол аны піди тут, тӱлкі салҷаң. Я, ол ағырадаң ағырча, сразу чазыл парчабыс. Тоңмамаң хада. Вот анаң сығара Таборчиновтар ол абымның абазы, ол чоон кізінің ооллар, палалар кӧп тӧреен. Тоғыс па, ханҷа пала. Анаң олар хайди даа пол, хайдағ даа ағырығдаң ӱреен. Ал олар Игіркӱлде, Игіркӱл аал полған. Анда чуртапча ӱрегленнер. Игіркӱл тіп аал хаҷанох чоғыл. Ол аалда чон илееде чуртаптыр. Колхоз тузында ол аалның чоны чахсы чуртас кӧрген. Хыра салып, мал ӧскіріп істенгеннер Игіркӱлдегілер. Че пасталыбысхан чаа. Анаң на чааға алысхан кізі халбаан. Чаа чааға апарыбысхан. Мин ол времяда тоғысха 48 пии полған, аны хадартхан. Хайда парар асхынҷах мал? Пірдее пола-пола табунщик полыбысхам. Анаң Пеер хозылғабыс. Колхоз пірік, хадар чиген чылғымны оларның малларына хос, таборщик пол. Чылғы хадарғам 18 чыл. Таборщик пол. Анаң кізілерім арағаа кірібіскеннер, хада тоғысчаң. Пір ӱзӧлең пол парғабыс. Молодняк хадарғабыс. Пиилерді пасха кізілер матканы, а мин молоднякха хозяин полыбысхам. Старший табунщик. Чуртас тооза атта тоғынған кізі позы хаңаалар, соорлар итче, амды ол тиріглер пірдеезіне кирек чох турчалар. Ол тустаң сығара чуртас саңай алыс парған нооза. Пиилерді хозыбыс, молоднякпын хозып ал. Тасхылда, тасхылда хайа мал хадарбинчаң, хырда ла турҷаң. Анда мал сахтабинча. А абалар толдыра ат чібен пірдее мал. Анда хадарып, анаң кӱскӱде нандыра килчебіс. Анда хар чапча тасхылда. Анаң килчебіс чайлығға. Тасхыллар. Кӧп кізі кӧрбеен полар оларның сілиин. Анда полған на кізілер ол таңнастығ сіліг чирлерні чуртастары тооза ундубинчалар. Паза чыл айланза, пазох ла анда сыхчабыс. Аңнаҷабыс. Сын. Пулан, киик, аба толдыра. Чайғыда тағырлада тура имзестінче. Аны сығара хармах тигі, хан тигірзе чӧрчебіс. Тасхылдаң сар ичең ме чоғыл. Мал хадарбинча постары. Пеер килерге пірдее хайди тиспееннер. Хырлада Арбыстағыларның турғанох, Ӧсестің турғанох, Ӧсес пір ле чыл турған. А Арбыстағылар чылдың сай анда ла чайласчаң. Айда, одағ идіп ал, тура ла чіли, аннаң сығара аңниға чӧрчебіс, марасча одырарға, сын атарға. Я, піреені соғып алчабыс ол времяда. Хомай устап алыбыс. Хан тигір. Хаҷанох палыхтығ тіп сабланған суғҷах. Ам даа чон пеер кӧп чыылысча. Мының алнында, тізең, палых мында хай-хай кӧп полған полар. Палых ноо ниме. А Хантигірзер чол полған. Андар чӧрчебіс, Харбах тиге. Палых кӧп хаппинча, хармах албинча. Анда кӧбізі хорымаң кӱс-кӱс ле чоон палыхтар. Хантигір хазыр суғ. Палых піди ле чітче затор алтында. Но албинча, иміс пар полар тізең. Хаппинча. Всё равно анда чӧрчебіс. Мының алдында Хантигірде, ол Суғ-Хыринда застава полтыр. Солдаттар туртыр, граница нименең, тувинецтернең бе, или монголлар. Олар андар аңнап килзе, оларды сӱріпчең. Анда пар ӱс-тӧрт хон килчебіс. Палыхтиға парып. Чылғы кӧріп, 18 чыл істен салған Николай Павлович Табурчинов анаң хой тоғызына кірібіскен. Хада тоғынчаң олар, араға кіс пар. Паза сығыбысхам, хойға кіріс парғам. Хойға полбадығ оларда. Мең соомда ол чылғыны хадас полбааннар. Одырыңар. Пеер майзары чылғыларны пирібіскеннер. Хадас полбин, ол олар арағылас. Ікі чыл анаң тӱ пазасхам. Улуғ чылғымаң. Пеер майда тоса. А пулар малайчы. Тігі тасхылда пір малда абай мал чібен. Аның ағызын аңдас леспромхоз тастап, андар чылғы кирбин сынар. Чарабас ағыс кис. Пу син чир-чайаан аразында тоғынған кізінің пістің чонның тағ-суғ ээлеріне киртінчеткенін орта бітіп сурыпчабыс. Тағдың ээзі пара. Тоғынған чирде мин пірдее ахтабаҷам. Искі, пурунғы кізілернің чооғын ис. Тағ ээзі холға албасча. Иди ахтаан кізіні. Суғ даа ээзі пар. Пар. Олар чонмаң ох хада хайынча. Ах тигі чарабас. Чуртта А тӱске матап кірзе, олар тағаа чазаза. Мин чарым айҷа пол пардым. Тағ ээзі Харазай мин мағаа. А мин хайди таныпчам аны? Олар кӱрең кізілер. О, тағ аразында, мында тағ аразында, тағ аразында мал-маң чуртап, ахтап ох чӧрген полбас па пірее хати. Всё равно таныпчалар, танып салған. Ол ағаа ла тӱске ле кізі. Ағаа ла сырбалча. Мин ахтабаам пірдее. Чарабас. Ахтаза, олар пір ниме айтпасча, тағ ээзі. Кізінің худын. Алҷах тіпче. Ахтирға чарабас. Ноо ниме чоохтасчазың, чоохта. Пірее тағ кізізі пірее ниме чоохтаанын. Сым, ара кірбе, оды сым одыр. Асхыс аймағының иң саблығ тоғынҷылары аразында адалҷаң Николай Павлович Табурчиновтың ады. Кӱлӱк кізі хайдағ даа тоғыста пӧзік чидіглер кӧзітчең. Чабан полып 9 чыл изере план толдырған. Аның сомы Асхыс аймағының аарластығ чардызында 7 чыл изере ілілік турған. Пастағы туста тоғыс мағат, патпасха арахспинчалар. Позым талдап алғам. Пір ир кізі, пір хат кізі. Хара кӱндіс тоғынғам. Хара, хая-хая мылтыхтығ хара хадарҷам. Планы толдыра, планы толдыра. Пір чыл орден пирген. Орден коммунист кізі Кызласов теен кізі полған. Ағаа пирібіскеннер. Меге пирбеен ох. Аның толдырғанын ачым андар ол чабанға пирібіскен. Чамбазох. Че, чох. Хара одырсым. Табурчиновтарның туразын хазаа, пасха даа пӱдіріглерні кӧрзең, сизінчезің, олар пик чуртаан кізілер. Совхозта позына айабин тоғынған кізі ибде дее прай нимені кӱстеніп иткенге тӧӧй. Иргі танығлар оларның чахсы чуртаанына ам даа киречі полчалар. Хайдағ чылда ирге килібіскезер? Мин 49 чылда чуртаабысханмын. А мин ары-пеері чӧрбеем, вот ибде тоже малда тоғынғам, доярка полып тоғынғам. Аның алдында пастағы чылларда, ниме, ол бригадада тоғын чӧргем. От тырбиға чӧрчебіс, от сабаға, пӱктеге, пакӧстерді, хыс олғаннарды Ағбаннаң кис салҷаң, анда хона чадып, от сапчабыс. Анаң андох тырбаҷыбыс. Пістің ікі Ағбанны кисчебіс анда. Ам нары прай чирлер пасха пол парған, иңзерілгілеп, суғ талап. Чӧрбедім, ам нары чӧрген чирлерім не қалған ізі. Нинҷе чыл полбин паризер? О, кӧп чыл. Соос пилтірі Таштып пилтірі аалдаң ырах нимес, Ағбан озаринда ла. Че 67 чыл тӧреен Соос пилтірінде полбаандыр Аграфена Григорьевна. Табурчиновтар ӱс хыс, пис оол ӧскір салғаннар. Пір ооллары ӧріптір. Іҷе кізі ам даа хомзыныстаң олған сағысха кирче, іҷе кізі нооза. Палаларын ӧскіріп, кип-азах позы тікчең. Олар тоох тонанҷых ползын тіп, хараа кӱннерде тоғынарға киліскен іҷе кізее. Пу хоңнахты тоңмам тіккен. Иҷемнің хоңнағы пу. Позымның хоңнахтарын хыстарыма пирібіскем. Пу хоңнахты иҷем ӱренде меге пиргеннер. А иҷеңер хайдағ чылда тӧреен полған? Иҷем, иҷемнің чылын пілбинчем. Хаҷанох тіккен хоңнах полар пу? Хаҷанох тіккен хоңнах, я. Тоңмам тіккен, тоңмам чоғылох ам, ӱрелох парған. Киспинчетінде чатлаҷы, чатлаҷы. Торғанох, ӱреп парған кізі торған аар кистпинчелер зе. Простой товардаң хоңнах. Мин идӧк позыма сиитченең хоңнах тік салғам, тадар хоңнағы. Хоңнахтарымны хыстарыма пирілібіскем. Пис хоңнах полған минің. Постарыңар тікчеңзер бе? Тікчебіс, я. Истіг чирде турча Таштып пилтірі аал. Тағлар, суғҷахтар пӱк пу аалны чахсы чазапчалар. Истен пардар мында пу чыл аразына? Ай, пілдірбинчем, меге ноға-да истіг нимес сағынчам. А тағ аразына ла кір парғанын хомай пілдірче. Соос пилтірох мағат, я? Я. Андарох чазы чирде мағат. Чазы. Пӱӱн піс 67 чыл хада чуртап салған Табурчиновтар ирепчізінең сірерні таныстырдыбыс. Пу син чыл хада чуртап салғаны иң улуғ аарласха турысча. Амда Николай Павлович паза Аграфена Григорьевна пілізіп, улуғлазып чуртап парчалар. Узах частығ ползыннар пір ӱлӱсті пу син тус ӱлес париған улуғларыбыс.